Үтүө киһинэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Маҥнай биэрибит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Госдума саҥа ыҥырыылаах депутаттарын быыбарыгар анаан 784 пуун тэриллиэҕэ. Бүлүү улууһугар быйылгы дьылга барыта 1700-тэн тахса гектарга ыһыы үлэтэ барда. Бүгүн Дьокуускай аэропордугар үһүс аан дойдутааҕы өй оонньууларын кыттыылаахтарын көрүстүлэр. Оонньуулар официальнай аһыллыылара от ыйын иккис күнүгэр былааннанар. Арассыыйа үтүөлээх тренерэ Николай Кычкин сырдык кэриэһигэр анаммыт бүтүн Арассыыйатааҕы 15 нуучча уонна 100 харахтаах дуобат күрэҕин арыллыыта буолла. Таатта ыһыаҕын иккис күнүгэр Иис, уус, ас этнографическай бэстибээл ыытылынна. Бу туһунан сюжет көрүөхпүт. Госдума саҥа ыҥырыылаах депутаттарын быыбарыгар куоластааһын бу сыл балаҕан ыйын 16 19 уонна 25 күнүгэр ыытыллыаҕа. Быыбарга барыта 17 политическай партия кыттар бырааптаах. Саха сиригэр олохтоохтору быыбар хампаанньатын хаамыытын туһунан иһитиннэрэргэ анаан 784 пуун тэриллиэ. Онно 1947 участковай быыбардыыр хамыыһыйа чилиэнэ үлэлиэ. Оттон 111 координатор, бэлиэтэммит кандидаттар быыбар болдьохторун уонна куоластааһын туһунан кэпсиэхтэрэ. Даҕатан эттэххэ, куоластааһыҥҥа мобильнай сыһыарыылары туһанан эмиэ кыттыахха сөп. Бу сылга Саха сирин улуустарыгар сэттэ саҥа социальнай эбийиэк аһыллыа, билиҥҥи туругунан өрөспүүбүлүкэҕэ 13 эбийиэк тутуллар. Бу табыгастаах куорат эйгэтин оҥоруу бүтүн Арассыйатааҕы куонкурус кыайыылаахтара. Үлэ хаамыыта, эбийиэктэр бэлэмнэрэ, оборудованиенан хааччыйыы боппуруостарын бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Дмитрий Садовников салайааччылаах мунньахха дьүүллэстилэр. Кэпсэтии түмүгүнэн тутууну тэтимирдэр сыал-сорук туруорулунна, оттон салгыы куонкуруска быйыл 17 саҥа сайабылыанньа киирдэ. Түмүктэрэ атырдьах ыйыгар биллиэ. Ол курдук нэһилиэнньэлээх пууннарга тулаһалар, кытыллар, пааркалар, болуоссаттар тупсарыллаллар. Мэҥэ Хаҥалас улууһа Томмот куората, Мирнэй куората, Өлүөхүмэ куората, Хаандыга бөһүөлэгэ, Уус Маайа уонна Амма бөһүөлэгэ. Бу сэттэ тэрээһинтэн алта муниципальнай тэрээһин ааспыт сылтан үлэлииллэр. Уус Маайа нэһилиэгэ быйыл саҥа саҕалаата гынан баран быйыл күһүн эмиэ бүтэрэр сыаллаах-соруктаах үлэтин хаамыытын оннук былааннаан үлэни ыыта сылдьаллар. Киин куоракка ыксалаах быһыы-майгы министиэристибэтин команднай штабной үөрэҕэ салҕанар. Биир маннык тургутар үөрэх Үс Хатыҥ сиригэр-уотугар ыытылынна. Манна ыксаллаах быһыы-майгы сулууспатыгар киирсэр биэдэмистибэлэр кытыннылар. Миэстэтигэр сибээс штабын киинэ тардылынна, пилота суох көтөр аппараты туһаныы, саахал медицинэтэ, психолог көмөтө тэрилиннэ. Үөрэххэ суһал сулууспа састаабын сүүстэн тахса үлэһитэ кытынна. Итиэннэ 20 единицэттэн тахса техникэ туһанылынна. Бүгүн бу манна передвижной мобильный пункт арыллан турар. Биһиэхэ медицина катастроф тэрилтэтигэр. Биһиэхэ ол манна биэс койка развернутай. Ол онно оллаҕына биһиги туох диэххэ ыарахан туруктаах ыарахан эмискэ буолбут случайга кэлэн түргэн оҕустук палаткаларын туруоран, койкалары бэлэмнээн түргэн оҕустук көмөлөһөргө бэлэм пуун оҥоһуннубут. Анал байыаннай дьайыы бэтэрээннэрин ассоциацията үгэс быһыытынан нэдиэлэ ахсын инники кирбиигэ барар байыастарга саха быһахтарын туттарар. Бэйэ холобурунан аахсыйа чэрчитинэн байыаннай сулууспалаахтар оҕолору, ыччаты кытта көрсөллөр, маннык тэрээһини холбоһук патриотическай иитиини көҕүлүүр соруктаах тиһигин быспакка ыытар. Бэтэрээннэр буойун киини кытта бастыҥнар хамсааһыннарын уонна Сулус полигонун кытта ыкса үлэлэһэр. Аны сотору кэминэн байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын ортотугар спортивнай күрэҕи тэрийиэхтэрэ. Быйыл Мииринэйгэ Дьокуускайдааҕы медицина коллеһын филиала 27 исписэлииһи бэлэмнээн таһаарда. Бу выпускниктар истэригэр 15 сиэстэрэ баар, кинилэртэн биэһэ үөрэхтэригэр ураты ситиһиилэрин көрдөрөн кыһыл дипломунан бүтэрдилэр. Ону таһынан колледж 12 биэлсэри бэлэмнээтэ, кинилэртэн иккитэ эмиэ кыһыл диплом ылла. Медицина коллеһын выпускниктарын улахан аҥаара Мииринэй киин оройуоннааҕы балыыһатыгар үлэтин салгыаҕа. Отделение 18 сыллаахтан бастакы выпуск 2021 сыллаахха буолбута. Билигин бу Миирнэ балыыһатыгар көрсөбүт урукку манна үөрэнэн бүтэрэн үлэлии сылдьаллар үчүгэй баҕайытык оҕолор. Специальностар сестринское дело диэн уонна лечебное дело диэн. Кинилэр буоллаҕына бары Мирнэй оройуонугар балыыһаларыгар үлэлии киирэллэр. Сонуну салгыыбын Саха сиригэр аграрийдар ыһыыны эрэллээхтик түмүктүүллэр. Былаантан 76 бырыһыан ыһылынна, оттон хортуоппуйга уонна бурдукка көрдөрүү 89 бырыһыаҥҥа тиийдэ. Быйыл өрөспүүбүлүкэ 14 тыһыынча туоннаҕа тиийэ бурдугу, 76 тыһыынча туонна хортуоппуйу уонна 30 тыһыынча туонна кэриҥэ оҕуруот аһын хомуйар былааннаах. Бу көннөрү сыыппаралар эрэ буолбакка, улахан сыалга хардыы буолар. Ол курдук агропродукция оҥорон таһаарыытын 2030 сылга диэри 25 бырыһыанынан улаатыннарар былаан турар. Оттон Бүлүү улууһугар быйылгы дьылга барыта 1700-тэн тахса гектарга ыһыы үлэтэ барда. Ол курдук хаһаайыстыбалар бааһыналарын бэлэмнээн, техникэлэрин эрдэттэн көрүнэн, үлэ харгыһа суох ааста. Кэлэр сюжекка көрүөҥ. Оройуон биир бөдөҥ итиэннэ үрдүк көрдөрүүлээх ампаардаах хаһаайыстыбата бу сааскыттан бааһыналарын бэлэмнээн, барыта 174 гектар сиргэ эбиэһи өр сыллаах оту итиэннэ сэлиэһинэйи ыста. Манна кэнники сылларга сири оҥорууга итиэннэ техниканы саҥардыыга үлэ былааннаахтык баран ыһыы хампаанньата харгыһа суох ааста. Ампаардаах хаһаайыстыбата быйыл уопсайа 174 га ыһыллан турар. Онтон 35 гата пшеница астыбыт. Күн бүгүн оттон ыһыыбытын барытын бүтэрэн турабыт. Кормопроизводство программата баар буолан барытын хааччынан олоробут. Техника былырыыҥҥа диэри сүүстээх бөлүрүү сылбыппыт. Быйыл мульчербыт кэлбитэ. Инньэ гынан сирбитин, оппутун өссө күүскэ оҥостуохтаахпыт. Тэрээһиннээх итиэннэ бааһынай хаһаайыстыбалар үрүҥ илгэни дэлэччи ыыр соруктаах сиилэскэ, сенажка анаан эбиэс итиэннэ онтон да атын култууралары ыстылар. Ол курдук быйыл барыта 1714 гектарга ыһыы үлэтэ барда. Онтон зерновойа тоҕуһунча гектар буолар. Зерновой полностью 100% ыһыллан бүттэ. Кормовой буоллаҕына бүгүҥҥү күҥҥэ 70 бырыһыан ыһылынна. Аамай бу от ыйыгар ардаабатар диэн От ыйардаабыта биһи уопсай былааммыты ылыахпыт. Быйыл Бүлүү улууһа кормопроизводство программаҕа кыттыбата. Быйыл оттон биһи бааһыналарбытын саҕаланыахтаахпыт, оннуттан саҥа федеральнай киирбит программаларга үлэлиэхтээхпит. Ааспыт сылга үүнүү куһаҕана суох этэ, быйыл даҕаны хаһаайыстыбалаахтар былааны толорон, кэлэр кыстыкка бэлэмнээх киирэргэ үлэни-хамнаһы тэрээһиннээхтик ыыталлар. Александра Хабытчарова, Бүлүү улууһа. Уус Алдан улууһун Тулунатыгар түөрт квартиралаах дьиэ акылаата түстэ. Бу дьиэҕэ Тулуна сэлиэнньэтигэр үлэлии кэлбит эдэр исписэлиистэр олоруохтара. Дьиэ кэргэн үтүө дьыала хамсааһын чэрчитинэн үбүлэнэн тутуллар, бэдэрээччигинэн технопрофи тэрилтэ ылыста. Саҥа дьиэ акылаатыттан саҕалаан барыта олоччу мас буолуоҕа, онон аны күһүн үлэ, үөрэх дьылын көрсө бөһүөлэк хабыллар хаба ортотугар элбэх квартиралаах, толору хааччыллыылаах дьиэ олоххо киириэҕэ. 2030 сыллаахха улууспут төрүттэммитэ 100 сылыгар биирдии нэһилиэк биирдии тутууну оҥоруохтаах. Бу тутуу онно киирсэн бу улууспут сайдыытыгар улахан төһүү күүс олук буолуо диэн эрэнэбит. Маннык эдэр специалистарга дьиэйин көрөллөрө үчүгэй баайы. Биһиги долгуйа күүтэбит. Саҥа дьиэ тутулларын билигин пока ыраах баарбын үлэбиттэн, үлэбэр чугаһы манна көһөн кэлиэхтээхпин. Үөһээ Бүлүү улууһун Үөдүгэй нэһилиэгин иһинэн Хото Алаас диэн түөлбэ 2011 сылтан баар. Манна билигин биэһинтэн тахса ыал олорор. Түөлбэлэрин тупсарар уонна нэһилиэккэ үбүлээһин өттүнэн күүс көмө буоларга сыал туруорунан олохтоохтор олус түмсүүлээхтэрин көрдөрдүлэр. Сиринэн-уотунан бэйэни салайыныы тэрийэн сөптөөх докумуон үлэтин ыыттахха киэҥ саҕахтар арыллаллар. Былырыын олохтоохтор кыттыһан уонна дьаһалта көмөлөһөн сайыҥҥы уу ситимин үлэлэтэн олохтоохтор үөрүүлэрэ үгүс. Тэлгэһэҕэ киириитин оҕуруокка туттарга олус тоҕоостоох гына оҥорбуттар. Водопроводпут уһуна уопсайа километр 700 метрэ уһуннаах. Билиҥҥи туругунан биэһинчи ыал холбонон олорор. Киэһэ 5 чаастан 10 чааска диэри бэйэтэ автоматически холбонор. Биһиги тэриллиэхпититтэн икки граҥҥа пока кытынныбыт. Ол курдук Саха Республикатын Ил Дарханын граныгар уонна Россия президенин фондатын граныгар. Сүрүннээн диэн биһиги бу уличное освещениеҕа киирсибиппит. Ол гынан баран оттон кыра баалынан тиийбэтибит проходнойга. Санаабытын түһэрбэппит, отто буолар граннарга көхтөөхтүк кыттан иһэп бу. Бу күн Сунтаарга саҥа лицей үлэҕэ киириэхтээх, онуоха быйыл бүтэрэр оҕолор саҥа оскуолаларын аттыгар мас олортулар сиһилии кэлэр сюжекка. Экзаменнар бүтэн оҕолор банкеттарын көһүтэллэр. Ол иннинэ Сунтаардааҕы лицей оҕолоро бу күһүн киириэхтээх саҥа лицейдэригэр бэйэлэрин туһунан үтүө өйдөбүл хаалларар сыаллаах мас олордоору бэлэмнэнэллэр. Куолуссун бирис класс буолан манна хатыҥ маһы ыла кэллибит, лицейбитигэр үүннэрээрим. Аныскыйын кэлиэхпит встреча выпускников көрөөрү маспытын. Эдебитин ити ким Олег Константинович Сосин хаябыта идея предлагайдаабыта. Аэропорт карьерыгар үүммүт хатыҥчааннар сарбыллыахтарын оннугар үөрэх кыһатын киэргэтиэхтэрэ. Бэлэн аттарын үйэтэтиллэрин курдук сквер оҥоһуллуохтаах хаҥа лицей зданиета ол курдук биһиги бу акция таххаммыт хүүсчэ мас саженсын ыллыбыт. Хабыс саҥа лицей аттыгар кэлэн оҕолор мас олордоору сылдьан биир кэлим экзаменнарын түмүгүн билэллэр. Ол курдук бүгүн обществознание уонна химия биллэр. Ким эрэ биоһан эттэни алтон тоҕуһуллум дии-дии үөрэр хаҥалары истэн киһи астынар. Онтон билигин биһи оҕолорбут бу олус үчүгэй сэлэҕэ хатыҥ маһы олордуохтара. Тохсус 11 кылаастар түмсэн лицейгэ киин уулуссаттан киириигэ оҥоһуллубут сэлэҕэ элбэх хатыҥы олортулар. Уонна 2026 сылга оскуоланы түмүктээччилэр диэн алтан бэлиэни астылар. Көрөгүтүн курдук 100 мас олордохпутун наада. А то мин ханаабар үчүгэй. Конечно, бу лицейге кири хмарабым оннук. Аатыр успейдаабатым эрээри. Хин библин көрөмүн үөрэбин. Хон наһаа здание тутуллубуттан наһаа үөрөбүн. Бырааттарым балтыларым үөрэньэхтэрэгин. Общество знания ЕГЭ-тин биллим. Биһэн тоҕус балга туттардым, биир балл алтоҥҥа дылы тиийбэтэ. Ото бу наһаа үчүгэй лицей тутуллубут. Ухана лицей үүн хайда турдун дьаһаныбын. Ото мин хаамай долгуйарым диэн билигин биология мэр результаты хаалла. Онтуком первый июля кэлиэхтээх. Атын экзаменнарым үчүгэй баллардаах. Хаҥа лицейге киирбэтэхпит, конечно, куһаҕан бэйэбитигэр. То бэйэбит эмиэ хайыыртахпыт мечтайдыырпыппыт, манна киириэхпиттэн, манна бүтэриэхпиттэн. Би үһүөн болан детсатын сылдьабыт. Үһүөн бииргэ. Онна ити үс маспытын билетаммит аппытынан аттыбыт. Бастыгы маспытын Махыс диэн аттаатыбыт, иккис маспытын Артур, онно үһүс маспытын Аян диэн аттыахпытын баарыбыт. Оҕолор мас олордон баран дириэктэрдэрин Олег Сосины батыһан саҥа лицейи кэрийэн көрдүлэр. Манна өссө да күүстээх үлэ бара турар. Тускуана Горохова-Кобельянова, Сунтаар. Бүгүн Дьокуускай аэропордугар үһүс аан дойдутааҕы өй оонньууларын кыттааччыларын түкөрүстүлэр. Манна Россия араас регионуттан уонна дипломаты будущего оҕо хамсааһынын президенэ Валерий Егошкин кэллилэр. Үгэс быһыытынан ыалдьыттары саха төрүт аһынан күндүлээн көрүстүлэр. Уопсайа быйыл алта сүүсчэ кыттааччы илин-кэлин түсүһүө оонньуу Дьокуускайга уонна куйаар ситиминэн барыаҕа. Оттон бүгүн 38 кыттааччы кэллэ, кинилэри Бэс Чагда оҕо лааҕырын баазатыгар олохтуохтара. Оонньуулар официальнай аһыллыылара от ыйын иккис күнүгэр былааннанар. Биһиэхэ билим булана оҕо международный интеллектуальный оонньуулара болар тулаллар. Манна биһиэхэ кэлэллэр 300 чека оҕо. Онтон болна бу үсүһүн ытыллар. Ол иһин болна үһүс международный интеллектуальный игры диэн аттынар Билим болна биһиги 39 аҕаны күүтэн турабыт. Үс улахан мероприятие болар. Онтон буона Сибирь демон спутник бу бүгүҥҥүттэн саҕаланар спутник мероприятие смена дипломата будущего диэн бу сосновой борго буолуохтаах сөп. Хүрбэ төрдүстэн 14-кэ диэри буолар. Бэс ыйыгар спорт үгүс тэрээһинэ ыытылынна, ол курдук бу ыйга икки спартакиада буолла. Үлэ коллективтэрин уонна спорт адаптивнай көрүҥнэригэр дьулуур спартакиадата. Кубоктар уонна мэтээллэр хаһаайыттарын булбуттара, оттон күрэхтэһии тэрийээччилэрин бүгүн чиэстээтилэр, махтал суруктары туттардылар. Даҕатан эттэххэ, аҥардас тэрээһин үлэтигэр 200-тэн тахса киһи түбүгүрдэ. Вице-премьер Сергей Местников тэрийэр кэмитиэт чилиэннэригэр уонна меценаттарга махталын тиэртэ. Бүгүн биһи Дьулуур спартакиаданы түмүктэнэр эбит. Түмүктээти уонна билин онтон итоговый мунньахпыт буолар. Онно маннык кыттыспыт тэрилтэ халайааччыларыгар, спонсордарбытыгар үрдэ улахан махталбытын тириэрдэбит. Бу спартакиада онтон бу чэрчитинэн үрдээх элбэх тыһыынчаттан тахса спортсмен кэлэн кыттыыны ылла. Үс группанан күрэхтэстибит. Онон спортсменнарбыт бэйэлэрэ бу манна кэлэн кыттаннар, үөрэн-көтөн барбыттар биһиэхэ үрдээх улахан үөрүү буолар. Ону манна кыттыспыт дьоммутугар барыгытар барҕа махтал. Кыайыы биһан сыла спорт дыбарыһыгар Арассыыйа үтүөлээх тренера Николай Кычкин сырдык кэриэһигэр анаммыт бүтүн Арассыйатааҕы 15 нуучча уонна сүүс харахтаах дуобат күрэҕин арыллыыта буолла. Тэрийээччилэр бэлиэтииллэринэн, турнирга араас саастаах кыттааччылар күөн көрсүөхтэрэ. Ол курдук 9 саастаах оҕолортон саҕалаан бэтэрээннэргэ тиийэ Арассыйа алта эрэгийиэниттэн кэлбит спортсменнар бэс ыйын 27 күнүгэр диэри бастыҥы быһаарсыахтара. Быйыл баахалар бу туга диэн оттон икки көрүҥүнэн ыыттыбыт. Интэриэһинэ. То есть бастаан сүүс харахтаах үлэ күрэхтэһии буолан бүппүтэ. Онно уже кыайыылаахтар биллэллэр. Онтон баана нуучча добуота бүгүн саҕаланна. Билигин үөрүүлээх аһыллыыта булаара турар. Уопсайа түөрт дисциплинаны ыытыллыаҕа. Икки классическай бириэмэлээх бириэмэнэн контролунан уонна икки түргэн оонньууга блиц. Таатта ыһыаҕын иккис күнүгэр Иис-уус ас этнографическай бэстибээл ыытылынна. Төрүт ньыманы сөргүтэргэ, сайыннарарга уонна бу үөрүйэҕи, сатабылы оҕолорго иҥэрэн хаалларарга туһуламмыт бырайыак төрдүс төгүлүн Таатта култууратын үлэһиттэрин күүстэринэн тэрилиннэ. Иис-уус алыбынан туолбут эйгэҕэ саҥа оҥоһук айыллар тыаһа айымньы ситэр-хотор көстүүтэ умсугута абылаата. Октябрина уонна Анна утарыта олорон быйылгы күрэх ирдэбилинэн саха олоҕор-дьаһаҕар туттан кэлбит мээрэй иһитин мэһэмээни тиктилэр. Бу була биома буллаҕына литр 600 ураһалыы сиигинэн тиктим. Онтон оҕом булла миэхэ буллаҕына бу саппын ситии хатан көмөлөстө. Иннебэр сап укта, ситиибин укта уонна оттон күүс-көмө буолла. Сэргэстэһэ айа-тута олорор күөсчүттэр эбир да тыала суох бүтэй куйаас күн туойу тута хатаран иһэр буолан, кыратык да аралдьыйбакка туойунан тыыннаммыт иһиттэрин илии сылааһын иминэн бигээн имэрийэн таһаардылар. Оттон мас уустара оҥорон аҕалбыт чороонноругар ойуу-дьарҕаа түһэрдилэр. Маһынан кыстахпына уһаннахпына ханна үчүгэй буолан хаалабыт. Энергия биэрдибит курдук диэн. Улин анаатым эрэ наам маска Хас күн аайы тутаҕын да маскын? Тута. Чымнаайыттан аҕалаах уол Прокопьевтар талах олоппосторо бу сырыыга эмиэ бастыҥынан буолла. Улахан киһи олоппос ийэҕин таһаарбыт буоллаҕына, оҕолор Бэйбэрикээни уонна кини биэс ынаҕын кыстылар. Эрчим олус баҕалаах буолан улахан да киһитэ суоҕун үрдүнэн күрэххэ көҥүллээн киллэрбиттэр. Ас астааммын үөрэнним. Ас асчыт буолан еще баатык кыһарга үөрэнэ истим. Наар хаҕата хааллахпына ийэлээҕим үлэлии бараалахтарына асассааччым еще баатык. Тимир уустара икки күн устата охсон чапчыйан таһаарбыт сытыы биилээхтэрин дьүүллүүр сүбэ араастаан тургутта. Быһах сытыыта, тимирэ, уйаҥа, хатана, биитэ, кылааннааҕа, туйаҕы, сүлүүгэ, кутуругу, мутугу, хаһыаты быһыыга ырылыччы көстөн кэллэ. Кыра, кып-кыра токуруйу баар бу олох үчүгэй. Ону булуохтаахпын. Бу тургутууларга быһах биитэ кыратык да өҕүллүбэккэ, кэдэйэн көрбөккө, сыһыары туппуттарын барытын быһан отон испит кылаана кыларыйбакка күн уотугар кылабачыйа оонньообут быһахтаах Феликс Шамаев уонна Вова Миссеев бастаатылар. Икки күнү быһа бэйэ-бэйэбиттэ үөрэнэбит, кыраны да буоллар, ким эрэ маннык гынар эбит, кырдьык даҕаны инник гыныахха баар эбит диэн. Уонна киһи эбиллэр бу. Төһөнөн элбэх күрэхтэһиигэ сылдьаҕын, эбиллэн иһэҕин. Уонна быһах оҥоруҥ диэхпин баҕарабын эдэр уолаттарга. Быһах оҥорор бүтэн хаалбат хаһан даҕаны. Уонна туох. Төһөнөн элбэҕи билэҕин, оччонон билбэтин өссө элбээн иһэр диэбиккит. Саҥа алтыһыылары бэлэхтээбит уус дьон түһүлгэтин туһунан сиһилии биэриигэ кэпсиэхпит. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Оттон Горнай улууһун биир дириҥ устуоруйалаах Октябрьскай нэһилиэгэ 170 сылын бэлиэтиир киэҥ далааһыннаах ыһыах тэрийдэ. Бу туһунан кэлэр сюжекка. Ойуун ууһа ааттатан Октябрьскай нэһилиэгэ буолан, уруккута Нам улууһуттан тардыыланан, кэлиҥҥитэ Куорнайга киирэн, Күөрэлээх бөһүөлэгэ 170 сылын бигэргэтэр. Архыып докумуоннарыттан сураһан, бэлиэ сылы бэлиэтээн, бу күннэргэ үрүҥ тунах ыһыахха түмүстүлэр. Бу нэһилиэктэн үгүс элбэх улахан республика таһымнаах халыйааччылар, таһымнаах үлэһиттэр, орденнаах совхоз үлэһиттэрэ тахсыбыттара. Ол ону утумнаан күн бүгүн нэһилиэк эмиэ сөптөөхтүк, тэтимнээхтик сайдан иһэриттэн биһиги олус диэн үөрэбит уонна биллэн турар нэһилиэк дьонугар-сэргэтигэр, нэһилиэк дьаһалтатыгар, тэрилтэлэригэр, үлэһиттэргэ барыларыгар махталбытын тиэрдэбит. Нэһилиэк устуоруйатын кэпсиир театрализованнай дьүһүйүү үгүс дьону сөхтөрдө. Айар кэнсиэр бэлэхтээн дойду ахтылҕанын таһаардылар. Дьоһун үбүлүөйү бэлиэтээн талба талааннаахтар, дьикти дьарыктаахтар киэҥ быыстапка тэрийдилэр. Нэһилиэк уран тарбахтаахтара түмсэн, сайдыы бэлиэ кэмнэрин бэлиэтээн, тиһэн, киэҥ көрүүгэ таһаардылар. Манна барыта 14 киһи кытынна. Сүөчэллэр, наһаа үчүгэйдик сылаас илиилэринэн тигэннэр наһаа үчүгэйдик оҥордулар. Манан көрөннөр оҕолорбут игин чисто бары үөрэ-көтө олох бэйэлэрин туохтарын историяларын билиэхтэрэ диэн эрэнэбит. Күнэ даҕаны туран биэрдэ. Барыста анаабыт курдук арааһа өбүгэлэр көмөлөһөтөллөрө буолуо. Ойун устара буоллахтара дии. Онон наһаа үчүгэй ыһыах буолла, өтөрүнэн көрбөтөх ыһыаҕым. Культура колледжын кытта холбоһоннор туох да алдьархайдаах үчүгэй концерт көрдөрдүлэр. Олус үчүгэй үөрдүм. Маннык. Өтөрүнэн үчүгэй ыһыаҕы күөллээххэ көрбөтөҕүм. Быйылгы сылга биллэр биир дойдулаахтарын ааттарын ааттатар кэскиллээх дьаһаныыны ылыннылар. Сыл устата күөрэлээхтэр дьоһун үбүлүөйдээх сылларын бэлиэтээн үгүс тэрээһин былаанныыллар. Тыа сирин нэһилиэгин үүнэр-сайдар торума сомоҕолоһуу күүһүгэр буолар. Аида Ноговицына, Иван Слепцов, Горнай. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуна итинник, биэрибитин Сэмсэ тыл рубрика салгыыр этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Үтүө күн буоллун. Ааспыкка сабаҕалаабыппыт курдук Европалар көмөлөрүнэн оҥоһуллубут ыраах тэбэр беспилотниктардаах өстөөхпүт ытара далааһыннанна, бензин оҥорор собуоттары анаан-минээн ытыалаан аймалҕаны паниканы тардаһатыыр. Чуолаан Крымҥа, Краснодарскай кыраайга уонна хаҥа эрэгийиэннэргэ уматыкпыт кырыымчык буолла. Беспилотниктар айан суолун кыраҕатык маныыллар эбит, паромнары тыалыыллар, бензовозтары бултаһаллар. Москубаҕа хаһааҥҥытааҕар даҕаны бу элбэх дрону ыппыттарын эһиги истибиккит буолуо. Элбэхтэн элбэҕи оттон син суоара сатыыбыт. Холобура, аҥардас бэс ыйын хүббэ биир хүббэ икки түүнүгэр Арассыыйа араас регионнарыгар барытыгар 301 беспилотнигы һуулларбыттар диэн кэпсиибит. Биһиги даҕаны оттон анарааҥҥылар муосталарын, собуоттарын ытыалыы олоробут. Подоляка диэн блогер кэпсииринэн ити фроҥҥа күүскэ гаммыт өстөөхпүтүн ити туох баарынан өстөөхпүт халлааҥҥа хардара олорор, дьон-сэргэ санаатын уларыта сатыыр. Аны күһүҥҥэ диэри хардарыта ытыалаһыы өссө сытыырҕайа диэн блогер хэрэтэр. Чахчыта ити ыраахтан ытыалыыллара кыргыһыы хонуутугар Ырааҕынан эрэ дьайар буолуохтаах дьиһаныыбын, уматык тиийбэккэ холобура кимэн киирибит арыый бытаарыан сөп. Константиновканы ылыах дьаллыбыт диэн кэпсиибит, Кыһыл Лимаҥҥа хас биирдии дьиэ иһин киирсии бара турар үһү. Онон дьэ күн-дьыл көрдөрөн иһиэҕэ. Трампы абырыа диэн аймаммыттар отоойкоҕо олордубут дьиһаныыбын, киһибит сүүнэ сэттэ мунньаҕар бэйэлэрин диэки ити европалар кинини тардыбыттар быһыылаах, Президент көмөлөһөөччүтэ Ушаков бу Анкориш кута-хүрэ тоһунна, тостубут диэх курдук эттэ. Ол аата Трамп Зеленскэйи кыайан муоһалаабатаҕын кинити таайтаран этэр. Онтон Лавров Европаларга анаан көмөлөһө оонньообуккут оҕус буолаарай диэн күүскэ эрэппитэ иһиллэр. Кытаанах харданы кэмигэр оҥорбоккобут анараалар итинник суоһурҕаныыны билигин кымаардаан да көрбөт буоллулар. Зеленскэйбит холобура Белоруссияны аны сэриилиэх буолан куттаата. Кини биир нэдиэлэ устата бу Арассыыйа аракыаталарын ыйан биэрэр техникаҕын таһаар диэн модьуйбут. Өссө ити илиҥҥи ыалгын Арассыыйаны аһата-сиэтэ олороҕун диэбит. Холобура тохсунньуттан Арассыыйаҕа Белоруссия бензинин атыыта 13 төгүл улааппыт диэн кини эппит. Ол аата дроннарбытынан аны эһиги НПЗ-ларгытын күл-көмөр оҥоруом диэн чабыланар. Ааспыкка эппитим курдук, ыксаабыт Зеленскэй Белоруссияны даҕаны сэриигэ кыбытыах айылаах, саатар бу иннинэ Лукашенко алы гын диэбитэ, Белоруссия холобура сэриини баҕарбат эҥин диэн кини чугуйан киирэн биэрдэ. Зеленскэй бургу сымнаҕаргаппыт киитин үрдүнэн барара чуоккай, батька дьэ аны хайыырын кэтэһэбит. Мин санаабар ити Зеленскэй тыла-өһөрө куттуур, били миигин тутуҥ кырбыам диир хайда эрэ атамааҥҥа майгынныыр. Эбэтэр Зеленскэй ити акаары буоллаҕына иккис фрону арыйыан сөп, Ираны үтүктэн буруйа суох ыалларын холобура Белоруссияны ытыалаатаҕына дьэ амырыын алдьархайы тоҕо тардыан Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.